Yus yeej laus txaus thiab na, mus leeb sib ntaus rau, khaus tes khaus taw kawg. Npaj hnub no tuaj ntsia seb lawv tias ua nkaus ntxoov na, yus nkaus ntxoov ces tsis muaj zog ces thiab tshav no kom dub tawv thiab yus thiaj muaj zog lawm. Koj xav cas npawg Sob? Kuv xav mas tias nws ziab ziab ces nws thaum nws ziab no ces yus mus da dej ces nws muab cov kua kauv dub dub ntawd sov no yom, ces nws muab ua ua ces hle mus tag ces nws rov qab tig dawb no yom. Nyob nkaus ntxoov ces nws khub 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 ces tsis huv tau. Koj nrog kuv niag npawg ruam ruam no ces kuv mam qhia kom wb dub tawv thiab. Ntawd ces wb mus ntsia si yom. Thiab hluas nkauj kawg, yog muaj hluas nkauj mas ntxim yuav lom zem yom npawg Sob. Ub, npawg, ib tug yawg hluas tod sav. Ub, ob niag ntsej muag tod kuv sim muab phob soj, cov niam muab plhus luaj thiab ne. Kuv sim muab ua kom ob niag ntsej muag tod ntxuav kiag soj. Wb tuaj ua tsis txaj phooj ywg, cas koj hais koj rau wb. Cas koj ntaus wb? Cia li twb tsis xav mas lawm. Ntawm lub ntiaj teb no ces kuv yog tus tseem tshaj plaws. Koj puas paub, koj puas paub, kuv tus npawg no yog tus tseem tshaj plaws nyob ntawm hav no. Koj puas paub, ntaus lawj xeeb na, kuv xav paub tias txheeb tsis sim kuv saib koj. Koj tsim ua ntej saib ntsej muag. Kuv kaj kaj mas kuv tsim kom neb ntshai, koj tsim kuv saib xwb. Koj puas paub, yog tias koj xav pom kuv xav tias kuv kav rau koj tsis, kuv kav kuv npawg, kuv saib. Ub, thaub ua keej thiab sav. Kuv tsis tau thiab os. Kuv xav tias wb ntaus los tsis ntaus a? Ntaus no ho. Koj niam npawg, kuv xav tias yog koj keej ces cia ua phooj ywg wb txhob sib ntaus yom. Ntaus no ho koj thab tau wb na. Tau kiag npawg, nws ntsej muag no muaj plhus kawg, twb muaj plhus twv rau koj, ntau kiag, ntau kawg koj tus ntsej muag dev ntawm koj na. Txhob ntaus mas npawg, txhob ntaus, txhob ntaus, txhob ntaus, muaj dab tsi mam tham, maj mam tham, maj mam tham, muaj qhov xwb, txhob ntaus, txhob ntaus, txhob ntaus, txhob tawm ntaus na. Nws ntsej muag koj, yog no kuv paub tias koj tus ntsej muag koj thab plaub tag, koj cas koj tais caus luaj li, koj tuaj thab rau wb ncaj ces koj ntshai tuag pas ntsej muag ntawm koj na. Ob tug phooj ywg, neb puas kam kuv los nrog neb na? Kuv twb zam nej, twb zam nej, neb puas kam kuv los nrog neb? Kam sis no tod koj tsis ua neeg zoo na, koj txhob nug kem los, ces wb tsis tso koj tseg li na. Thiab rau qhov tias wb mas wb yog neeg zoo, wb keej tes taw heev, tus keej tsis swb tug thiab ntag na. Kuv los yeej keej ib yam kuv tus npawg thiab ntag, koj txhob muaj muaj plhus. Cia li wb txais koj los ua wb tus lab. Cia kuv ua neb tus yawg loj. Koj ne twb tsis keej kiag, zoo koj twb tuaj cem wb, koj los nrog wb koj ua leev koj tseem xav ua yawg loj wb yog kam kuv tus npawg na ua yawg loj na. Li cas los kav liam mas, kuv neb txais kuv ua neb ob tug phooj ywg, ua neb tus phooj ywg ces ntxuav neb tej tais diav los kuv lam tib si mas. Ntxuav hoob nab thiab na. Ua tsis phem npo quaj luaj tej ntxuav tas tshuab. Ntxuav hoob nab wb thiaj qhia tes taw rau koj ho ntsej muag koj na. Txoj kev kawm txuj yeej kawm li ntawd. Txoj kev kawm txuj yeej yuav tsum ntawd thiaj kawm. Yog li ntawd yuav tau nyoog wb. Kawg li ces kuv xav koj lam mas, lam tab sis neb txhob muab kuv khoo khoo thiab. Yog khoo thiab yeej khoo mas thiaj kawm tau tes taw. Hoob nab ib hnub tsis tau so mov los tsis tau noj li ntawd na. Ub, nyuaj luaj thiab as. Lam mas, ces txhob ntaus kuv thiab, kuv twb tsis ntaus neb na. Lawv koj txhob thab, wb ntxiv yog koj thab. Peb mus tham pem lwm qhov yom. Yog tshav kub thiab ces peb zaum no peb mam tham ho. Rau qhov tias koj tus phooj ywg ntawm koj na, cas koj khav theeb no ua luaj koj qhia wb soj. Qhov tseeb tiag na, thaum kuv khav theeb na, kuv xav tias yus khav theeb ces kom luag tej pom yus ces luag tej ntshai yus ces luag tej khaws nyoos yus ces yus laib ua tus loj no, tab sis ua cas hnub no kuv ntsib neb neb kuj tsis ntshai tuag tsuj yom ces kuv cia li tsis kaaj dab tsi li as, tab sis kuv lam khav theeb xwb na. Koj twb tsis kaaj dab tsi kiag koj kaaj khav theeb yog npawg yog. Koj no wb txais koj wb tus phooj ywg koj twb tsis kaaj cas koj khav theeb no yog npawg yog. Koj paub tias wb kaaj tab sis mas wb tsis thab plaub koj, koj twb tsis kaaj ces koj thab plaub luaj li. Qhov tseeb tiag na, kuv ntshaw ua tus loj ces kuv thiaj li khav theeb kom luag tej tais kuv tej nyoog kuv ces kuv laib ua tus loj xwb. Thiab koj, koj khav ncaj wb xwb na, wb zoo yog lwm tus ces muab koj quj koj ua ncuav kiag ntag ho. Wb keej li keej na, kuv nrhab ceg mas ti nkaus av. Muaj li thiab. Koj thab ncaj lwm tus ces koj tuaj tawg. Mas koj keej koj puas kam qhia kuv thiab na? Thab txhaum nyob nyuab lawm. Thab txhaum nyob nyuab qhia tau mas tab sis Tab sis koj ntxuav hoob nab rau wb os, ib xyoo mas wb nyuam qhuav qhia xwb na. Nyuaj dhau thiab a. Nyuaj los coj tuaj ua. Es koj puas ntshai tuag? Es neb es leej twg keej dua mas ob tug npawg? Tus xwb tus ntag. Keej ces tsis tau sib sim thiab tsis paub thiab os. Tab sis tej thaum neb tuaj ua ke laus li no neb tsis paub thiab. Tej thaum wb mam sim yog. Thaum wb mam li sim koj saib. Wb mam sim. Yog ntawd ces kuv yeej keej tsawv thiab kuv tsis tau qhia. Tab sis mas yog tias wb sim na, kuv tav ntxhia ces kuv ua lees, koj tav ntxhia ces koj ua yawg loj na. Tsis yog, yuam kev os. Yog peb tham ntawd ces peb mus tsev. Yog, tso kuv tias kuv tav ntxhia ces kuv ua lees, koj tav ntxhia koj ua lees thiaj yog mus. Hnub no tuaj mus sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Kuv xav tias peb ua ke los ntev lawm thiab ces cia tag kis rau peb mus sib sim, es seb leej twg keej ces leej twg ua tus loj. Cas koj xav sim wb mas koj paub tias koj twb los ua wb qhev tau peb hlis no na. Tam no koj tsis paub tias tawv txaus ib yam na, ces xav sim seb leej twg yog tus loj ces cia tus ntawd ua tus yawg loj na. Li kuj li mas yom, rau qhov peb sib paub siab ne yom. Tus npawg koj puas kam na? Xav sim ces pais sim kiag xwb, kuv los ntev no tsis tau sim kuv tej txuj ci thiab tsis paub xyov puas yuav leej thiab os. Koj tus, koj xav sim kuj sim es, xav sim seb leej twg tav ntxhia kiag ntag na, zaum no leej twg tav ntxhia yuav tau ua lees kiag. Tau kuv xav sim tshaj plaws na, kuv xav sim tias tus twg keej tshaj plaws ces cia ua peb tus yawg loj, ho tus twg tsis tshua keej ces cia ua lees xwb na. Yog tias li cas neb xav kom tau peb peb leeg no ib tug ua tus yawg loj ces muaj txuj yeej meem siv, muaj zog yeej meem siv na, siv kom tag nrho txuj tag nrho zog thiaj li paub na. Ua li kiag. Yog li ntawd ces peb mus yom. Peb npaj ntxov peb mam mus sim lub tiaj nyom puag thaum ub peb sib ntsib. Yog rov qab tuaj txog tiaj nyom thaum ub uas peb sib ntsib lawm ces peb sib sim yom. Yuav sim ces peb sim kom kawg txuj hnub no na. Peb sim kom kawg txuj hnub no seb leej twg yuav tau tus lees, leej twg tau ua ob tug yawg loj. Ua li kiag. Neb puas xav li ntawd thiab? Koom siab. Koom siab. Thiab lawm, ces tij laug koj txav cia ua tus phooj ywg no wb sim ua ntej tso. Ua li kiag. Ua, nyoos los tsis tau? Nyoos, cia nej ho sim sab daus kuv tso. Tsis ua cas. Koj tsis txhob kov xov tooj, cia li los wb sim tam sim no. Ua yus, kuv xav tas mas no tseem sim no koj tshav kub dhau os. Sim tshav kub na thiaj paub tias tus twg heev, cia li los cia wb sim kiag xwb. Koj tsis paub tias kuv twb yeej yog ib na, cia li los wb sim seb wb leej twg yog tus yeej na. Ntawd koj yeej ib yog. Yog kawg. Ntau, ntau, tau kuv thiaj khau tso. Koj puas tau nyoos? Nyoos lawm npawg, txhob ntaus lawm. Nyoos ces sawv los pais tsev.